Nanglitum kachesik dolo la, pachinidun ma la? Neli MP election pudet alam kalilo he. Athe non ilitum akhei kadokave non ephrang kevangji arni kopisi matha nangji ma lapen non kopisi matha nangji ma laso alam si neli ahin pen ningje ponpo. Neli kamatha ateng pulo tangte, ilitum chinilo ha non pen ningkan throksi kep aphrang kona aso mana aso dak ko-ansi do ma, lapen non kedobom non apor ahut ilitum along kona mana aso ko-ansi do ma la langdamlo pulo tangte nangbat pikhangjanglo, lapen lapu-ansi nangbatlo. Non ningkan ingkoi thomkep aphi ilitum jongsi lapu chelang phrong langdun phrong pulo tangte ilitum ke abe ke odonglelo. Lasi ilitum si kachariji pu kalilo, bang si nangcharipo, ilitum ke kekroidun anvetlo. Bang kopima nangketoi la kroilok anvetlo. Ilitum ke aron kapinchong atum abang lo, aron kekroidun atum lo. Bang kopima nangkipu, bang kopima nangketoi, halasi ilitum kekroidun nangpo, laso angdeng nanglirok. Lasi halaso angdeng nangpaleleji aphan abang ke non ilitum jasemet ilitum a-ove atum si labang ke matha parsik nangpo, neli kamatha ateng ke. Lasi la parsikji pulo tangte chethan chethanpo ha election along si nanglirok titilo he. La pulo tangte ilitum ke vote kejok abang ke ilitum pini pen ke chini pame nangpo, lake kachelem alam kali. Kachepanang alam kali, vote kejok abang ke lake kapangkre alam kali. Neli vote jokdamlo pulo tangte neli batai hini thom matha nanglang. Neli kejok amonit abang choklo ma chokche ma, la khei aphan kachinghon abangphu kali ma kalang ma, lapen itum akhei aphan nangpajokji abang kali ma kalang ma. Lapen anparta laso hala neli kejok aparty abang ke det longle aphan kamathavek aparty lo ma kali ma kalang ma, labang ke matha peme nangji. Langdam non langdam-etlo pulo tangte non Karbi Anglong arlo ke neli ketheklong abang ke rat chari asong angbong an ke APHLC pen akaprek ke ilitum khei alam kaningje dakpo ke la-anvetlo, neli akaprek abang ke theklongledetlo. Jongsi komatne akaprek chinilang pulo tangte lake nangthan ta chok seta neli kedam longledetlo. Lasi Karbi Anglong arat kedo-an non la APHLC asong atum kachesongbom aron ateng pen Karbi Anglong arlo ke Karbi lapen Inglong aso atum pen akaprek atum an ke dak ke vote jok longledet nangji, lapen election thur longledet nangji pu laso kachesong along ke lake chunche tik abang ke arjapdun thip nangpo. Jongsi la arjapdun thipthe pulo tangte kevangji arni an abang ke ilitum ke abe kalilo, arangso si ke-ot nangpo. Ante sir, la non kedobom a-BJP atum non kopi angdeng, kopi koson angdeng si dobomlo non la atum non BJP atum keklem ponbom kosonson. Laso alam pon nangli rat aphan pachini ma? Neli kepudamji ke lapu-anlo ho, lake BJP asong det pu kalilo he. National Political Party kedo-an lapen non amat ke APHLC pen akaprek asong kedo-an aphan ke neli kacharitang atum, charirelang atum seta neli ketheklong abang lahelo. Hadak abang ke khei abang ke phlakthelo, neli theklong abang ke. To non jongdamlo nang non ke BJP atum si Karbi Anglong kacharibomlo. Non kacharibomlo atum ketheklong abang ke dak ilitum tribal areas along ke ilitum Inglong aso atum det si do-an ason amung anta long nangpo pu laso kamatha thit ke ave mati. Lasi dak ke do-an ason ta chethak nangrinlo. Non kethekdam lor, kethekdam lor abang pilo, non la Komol Jain atum ason ason abang ke latum si kuti phli kuti pho latum a-contract atum longji latum si. Lake kosonlo lake. Lahai a-bhandar atum, glass corner atum, dak non Diphu along keplang kephi beret ke lake latum beha bepar klemlo tema. Seta la beha bepar klemdet pen lapu-an akhei dat kangchuret kali lake. Dak Karbi Anglong Autonomous Council along kachari, non kacharibom atum lapen kedamtang kachari atum lake ani kepathe pulo. Kuti kuti a-contract si pibom. Lasi neli charjuver tilo, Hemprek longle tik sangse pu kachesong ke nangli pen neli. Hadak amek arvak arvak. Komatne areng keso, mane jail chethap ke, komatne Engti, komatne Abe Terang, komatne akro atum si hadak abang ke areng solo seta mo kecho apor ahut, asok kerot apor ahut abang ke hala komatne a-Jain atum, komatne a-Das atum, komatne a-bhandar atum si atum apuru along atum sok chethapji. Dak lo kechokche abang neli pudam abang ke. Lasi aron along to nangpu-etlo lake nanglitum apirthe lo, dak kedo-an ason amung anta nanglitum le dak nangtum chojun ra, nanglitum le jakong chiki ra nangtum le chingthurnoi pusi abang nangpilo. Ta dak abang ke ilitum abang kachingkimi kachekrong amat emethang lahelo eso kerap chi-ur abang aso si kahidam pu alam lahelo. Emethang amonit atum aphan abang ke keduk akreng akreng pu aduk pejangtung si bikok chelang phrong seta ha abang aphan abang ke ilitum ke kerungdunlok. Dak lo kechokche dei neli puji abang ke. Lasi Karbi Anglong ke pini penap alam det kali, dak sining pirthe do det tik ke lapuson asong si chari nangji. Komat asong atum si lason matha thip hai ma, dak ke lake tribal area apot, dak ke kopima dak kedo-an ajakong ke lake ilitum Inglongso atum arideng si do nangpo. Lapen dak avarsai kopima kedo-an ta ilitum arideng si do nangpo pu abang matha thip nangji. Lake ingthin kelangno pu alam kali. Ilitum akhei ke chanche. Ha nane Bihar, ha nane Gujarat, ha nane Orissa, Kerala kelong amdelo lake. La Karbi Anglong along kedo chom ko-an ma la-an vetlo. Lasi la-an vet a-Karbi, la-an vet a-Inglongso aphan ta ilitum jongsi cheraikom un-elang, ilitum chinghon thekthelang pulo tangte anpar ke avelo. Phir kayang ko along pre longlelo ke. Lasi dak ilitum kedo chom, dak Inglongso atum si dak Karbi Anglong along kopima kedo-an ke ilitum si chepari si thai nangpo pusi neli ahin pen kepuji. Oh, sir, la non ephrang kevangji, non ephrang kevangji kachesong along kosonsi rat atum nangkachito mate nangkedodun nangpo ma, laso alam pu nangli klardak pen pachini ma? Non Karbi Anglong arlo kachesong ke atomon thepi ke hini ilitum ning chibi nang. Isi abang ke lalo, non itum kachesong bom labang ke Karbi Anglong Autonomous Council atum aron pinchong si bang konamana aso atum aphan kosonsi amen kangthanji ma halaso aron abang ke pinchong serak nangpo, la isi kachesong la, lapen isi abang adunthu abang ke la Hemprek. Lasi la hini ilitum ke thithi burbur labang chesong vek nangji. Lapen non ilitum ta kachesik tang dolo, lake chuhet ta neli pulo, Karbi Anglong arlo non isi atomon thepi vangpo. Labang ke ilitum non kachesik nangji abang lahelo. Hem pen bar si ilitum kachesong, lapu-an si kachesong nangpo, dak non council kachari bom atum. Hala muhet neli kipu. Keche kebe konamana aso amen kangthanji aphan aron pinchong nangji pu laso ajakong do. Council atum pi apotsi chepharang redet. Guwahati High Court pen ta alam toi pilo, order pilo, pi apotsi arju dekhedet. Halaso kapachundetji aphan ke non itum chesong nangpo. Laso kachesong abang lapu-an si chesong nangji. Chunche tik hem chedamde. Chunche tik sangse laso kachesong abang ilitum non dengpon nangpo. Lake tomon thepi non Karbi Anglong arlo non nangjap dap thangpo, lasi kadokave ta kachesikji aphan si neli ahin pen ke chiningrilo.